Driver Association Jengkha aro atum pen tovar kepangthir asai kedengpon. Arni phai hini arni Baithalangso PWD Sub Division angkang arlo Jengkha pen Dongkamukam adak kacheleng atovarpi Harlongsora along tovar angbong sangti kedohup ajok school kedun a-osomar atum pen chenglok penang an arat atum kachehelar akesung donanglo. Lapen bangso adim kedamtang ahut pusitame penang an kachingkoi tame thekpon longlo. Bonta pini arni anta PWD department atum lang charipon ave. PWD department atum methang amat ta bangso atovar si kachehelatlo. Bonta tovar angbong sangti dohup ke theklongledet asonsi chemanlo pusi rat atum pen ningjepon rinti. Laso ajok aning keme pen Driver Association Jengkha aro lapen Jengkha Patrol Post atum pen chelangsi bangso adim along sangti phur-etsi pangthirponlo. Bangso adim along drain avedet apotsi tovar angbong along amatsi sangti dohuplo. Lasi PWD department atum prapjin pen drain kaselam ponji aphan kachiningri padopon. Phelangpi pen Bidya Sing Teron nangkepale abirta, Malong News. Oh, to pini nelitum dak Jengkha havar along, Jengkha Driver Association, Jengkha branch pen tame nelitum ladak kedamtang penang an ajak keding pen ladak Jengkha to Dongkamukam kachelat atovar along sitame PWD atum aphan tame ladak Jengkha along sangti arvejang pu la sangti longchor vangpo dak sangti orhet orhet titi. Lasi jakding pilo dak PWD atum department atum oji mane pu nelitum chonghonglo. Sitame alangtum kachelangle chot-i ajok pini nelitum dak Jengkha Driver Association pen klem nangkoklo. Athe itum pula klem nangkok pulote ladak ke sangti do amatsi kisuman accident chances do. Athe dak osomar atum school kevang kedam punon, laso tovar chelatlo lapen kopine kaprek kaprek sitame ladak main road lo. Lasi ladak abangke sangti do ajok pini accident detji, ba accident ji chances do. Lasi laso aphuthak itum pini Jengkha Driver Association tame itum ladak mathasi pini dak cleanliness drive mate itum kapangthir asai itum klemlo, lahai sangti tame itum pangthirponlo. Pini itum ladak Jengkha Driver Association pen batiri ponlo lapen ke nelitum ladak Jengkha Patrol Post alanglitum police atum tame cherap chitunlo, alangtum pensi cooperate pensi itum pini laso asai abang klemponlo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.